Оҕолор бүгүн биһи төрүт дьарыкпытыгар эмтээх оттор туһунан кэпсэтэр. Төрөөбүт дэриэбинэбитигэр олбуорбут иһигэр үүнэр эмтээх оттор тустарынан. Ону биһиэхэ бэйэтин бэйэтэ бу мунньар, дьарыктанар, сүрдээх нэһилиэкпит убаастанар, эмтээх отторунан дьарыктанар Надежда Николаевна Васильеваны ыҥырдыбыт. Кини биһиэхэ үөрүүнэн кэлэн сөбүлэстэ уонна билигин баһаалыста кэпсиирин болҕойон истиэхэйин. Бүгүн мин бу эһиэхэ оҕолорго бэйэбит бу биһи Чыамайкыбытыгар үүнэр эмтээх оттору кэпсии кэллим. Мин бэйэм бу сайын буоллар эрэ эмтээх оту хомуйар идэлээхпин. Надежда Николаевна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эһиги хаһааҥҥыттан эмтээх отторунан дьарыктанаҕытый? Мин эмтээх отунан биһи оҕо эрдэхпититтэн биһи наар бу туттар оттордоох этибит. Уонна мин бэйэм ата бу хатарар буолбутум. 2000 сылтан лата кыра-кыра бэйэм туттарбын эрэ хомуйар этим. Билигин буолана элбэтэн иһэбин диэбиккэ дылы элбэтэн иһэбин. Уонна кырдьыбыт киһи отто барытын наадаҕа туттар буоллаҕа дии. Биһиги дойдубутугар хаамай күүстээх от ханныгый? Биһигиттэн дойдубутугар тэлгэһэбит иһигэр наһаа элбэх эмтээх оттор үүнэллэр. Аҥардас биһи тэлгэһэбит иһиттэн дьэ бу хаамай туттарбыт бу биэс тымырдаах от маны буолана дьэ илиибитин атахпытын өлөрдүбүт да сразу оҕолор даже кыра оҕолор кытта билэллэр маны сразу маны аҕала охсоллор дьэ үргээн киллэрэ охсоллор сайын уонна бу ыраастанар оттор бааллар ыраастанар отунан буруолатан Дьиэбитин хотону эмиэ буруолатааччыбыт биһи. Сайын сайылыкка таххарга ыраастаан баран буруолатан биһэҕин. Уонна бу хатыҥтан саҕалаан ото биһэ барыта туһалаах курдук. Туох биһиэхэ үүнэр оттор наһаа элбэх сүүрбэттэн тахха көрүҥ биһи туохпутугар үүнэр. Бу тэлгэһэбитигэр диэбиккэ дылы. Ону барытын биһиги дьэ наадалаахпытын хомуйабыт. Игнат, эн бу төрүт дьарыкка тугу биллигиний? Биһи дойдубутугар элбэх эмтээх үүнээйи үүнэрин, холобура, дьэдьэн сэбирдэҕинэн чэй оҥостон иһиэххэ сөп. Илиигин быстаххына босхурҕанан илиигин баанаҕын, оччоҕо хааҥҥын түргэнник тохтотор. Татьяна Романовна, төрүт дьарык туһунан кэпсээн дуо? Быйылгаттан ылата биһиэхэ иккис уонна бэһис кылаастарга төрүт дьарык диэн эбии кылаас үөрэх кэнниттэн ыытыллар дьарык киирдэ. Сүрүн сыала диэн оттон оҕону төрүт дьарыгар, омугун дьарыгар сыһыарыы диэн буолар. Иккис кылаастарга тобо анал учебнигынан тутта сатыыбыт. Манна буоллаҕына сылгыны, ынаҕы иитии киллэрдибит. Онтон бэһис кылаастарга улахан оҕол арый улааттылар диэмин кинилэри буоллаҕына ити бэйэбит нэһилиэкпит талааннаах дьоннорун, дьарыктаах дьоннорун ыҥыраммыт үөрэттэрээри төрүт дьарыкка сыһыараары былааннаахпын холобур ити эмтээх оттор буоллуннар, иистэнии буоллун, баайыы буоллун, туой оҥоһук буоллун итиннэ сыһыарыахтаахпыт, муҥхаҕа айан сырытыннарыахтаахпыт диэн Сылдьыахтаахпыт, хаан кутуутугар иһин үөрэниэхтээхпит диэн уонна таһааскы төрдүс чиэппэргэ оҕолорбутун кытта дьэ кус ыраастааһыныгар, сахалыы ас астааһыныгар онно үөрэтиэхтээхпит. Оҕо кыратыттан төрүт дьарыгынан дьарыктаннаҕына, улааттаҕына да бэлэмнээх буолар, барытын бэйэтэ сатыыр буолар баҕалаахпытын. Махтал.